òtúmọ̀lẹ̀ túmọ̀ sí. Ó tún lè túmọ̀ sí. Ọ̀rọ̀ ẹ káàsán. ẹ káàsán sà. Ẹ sọ̀rọ̀ sókè ẹ káàsán. ẹ káàsán sà. Kí lórúkọ yín? Samuel. Samuel. Ṣọmọ Yorùbá ni. yes sir. Ṣé lè ka èdè Yorùbá dáadáa? bẹ́ẹ̀ ni sà. Ó dá yín lójú. yes sir. Ẹ wo owó tó wà lọ́wọ́ mi yìí máa fún yín. Owó tí mo kó dání 5,000 ni 5,000. Tí ẹ bá ti ka nǹkan tó wà lọ́wọ́ mi tẹ́ ka dáadáa máa fún yín ní owó yìí. Iye àṣìṣe tẹ́ ẹ bá ti ṣe kẹ́ ẹ tó ka ìwé yìí tán ní iye ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ta náírà tí màmá yọ 500 naira. Tí ó tẹ́ yín lọ́rùn. Ok, ó yá ẹ gbà. oríṣiríṣi orúkọ ni à ń pè. Orúkọ. oríṣiríṣi orúkọ là ń pè páàkì. àwọn Là ń pe pákí. ń pè ẹni ẹ̀gẹ́ tàbí gbàgúdà. àgbo Gbàgùdà kì í ṣe gbàgùdà. gàrí àwọn ẹ̀yà Ìjẹ̀bú. Ẹ ti tẹ̀síwájú mi. yes a gbọ́ pé yes a gbọ́dọ̀ pé gàrí ni àwọn ẹ̀yà Ìjẹ̀bú ń pè. Àwọn ẹ̀yà. ok ẹ̀yà ok nítorí náà ìtumọ̀ méjì Nítorí náà ìtumọ̀ méjì ni gàrí ẹ̀ka èdè Ìjẹ̀bú. Ó túmọ̀ sí gàrí tí a ń fi páàkì ṣe. tí à ń fi pákí ṣe. Èrèwàgùn. Ẹ máa kà lọ. ok tí ó ti ṣe mu tàbí Tí ó ṣe é mu. ok tí ó ṣe mu tàbí tí a ń lè fi tẹ ẹ̀bà jẹ. Òtúmọ̀lẹ̀ túmọ̀ sí. Ó tún lè túmọ̀ sí.